kurobosongo goika moja na kurosugusu goika irianye amoneze engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa Abagusii Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye. Yes, umwanchwa umurigereria we TV ya Agr andosi asole niko tukukwarigania masi elinde tumanye abarigereri baitu ali atekira semesi itu yobora tukoria rero na bote toko kwalibaga utotebi kurwa sensemo yao na araria ya owariganeti ayo chiko totebia senchira yo bwikirano gereri ase obwenge gatiari atukwariganete kurwa sensemeye ngamo na Ruto kugendaria sensemo ya Taita Taveta kugendaria chikampeni cha Kenya Kwanza Alliance na boigo Martha Karua nigo aikensemere ya Laikipia saboigo agendrete gwakira ekoko obomo bwa azimio la umoja One Kenya na boigo omukagerwa munene bwo boiti Dennis Gashoka nigo aikigwaritukuria rero ase kigambiro ese asoirwa nirimochorio boiti na boigo ekeombe kia Nairobi Metropolitan Services nigo bono gia sukiri moto kuigurwa gwe terminal ase chigari chabonete gotenena goikachinga kichire chirararigwe Nainche kurwase ensemo yane ninchi go kumanyinga ki omurai we kiama kia ODM Raila Odinga akani we atana na kurwaso gwanjiriria bali bakoboria ebirogo gweterekia makia ODM anena se county ya Kakamega na ninchi go kumanyia abaonchoreria kurwase omwechio Kitale ase county ya Trans Nzoia babolirie serikali kubarigeria obulimo na saisaine karwa gukora obonchoreria bwabo na ninchi go kumanyika ikaro kigoirwe na matiangi ali ase county ya Mombasa ina yanda mange nigo tugukwarigania asenchire gwikirano amalietane Dennis Zadok na kwariganirie tweigwe asobekerano amanyete masie abarai kurwase county eri ya Kakamega bekia makia DAP umanyete kerense yo muungano o azimio la umoja One Kenya Alliance eko babolirie omurai wekia makia ODM Raila Odinga atike gwanjiriria bali abakuboli birogo wetera ekia makia ODM ainyolenga na abange bale ase omungano oli bwazimio abatige anene aba DAP bachikuboli birogo atatwaro gwanjiriria guchia se kiama kia ODM ebe naye ngoja gutwara kwale ngwanjiriria se bale bakuboli kiama kiao maite nabogotaka nsachinde otware powers ekero tokondaria bonge lakini ekero tokwa na democracy nekero gwanchira onde bwensi bora ikeranete birengo biria bibekire ne kiama ngana bwente kuburi ekero gugete bono abarayabo bekiama kia DAP batebirenga abanainchi gosaba kichikura be county ya Kakamega na uboka babwate obusibole buguchikochora abarayibao tigango toigwe ngakibakwana ne chiumba chiburaria of Kenya, we have been yearning for two-third gender. And as a good example, tumeonelea ya kwamba Azimio Coalition has chosen a woman leader who is a running mate to Raila Amolo Odinga as our presidential candidate, who we are very sure on 9th of August he is going to take over the country and run forth to the end of his term. Kakamega is diverse. And the people of Kakamega have the right to choose. So we really take cognizant that DAP and other parties within the county have their own preferred candidates. When Baba visits Kakamega, he should consider all candidates under Azimio affiliate parties as critical to his vote hunt. He should not discriminate and show favoritism for ODM candidates at the expense of other Azimio candidates. Na togotigana na engane yo ndochenga omorai bwekiama kia UDA uyobo igokoboria ikirego kibo president wetera somo bwazimio la umoja wa Kenya Daktari William Ruto ni goli tukolia rero agenda aria se county ya Taita Taveta wakachi campaign chia yena anene mono gokora chinkwana nabamenyi nabonchoria bensemeria asekeria gotebanga ne kurukwanga economic forum elio gokwana nabamenyi balinga nkibaganetie korwa asale gakoba omo president ogatano bwense ya Kenya nabwo gochinga kiechecho na morama
Martha Karua ni gwa ikensemo ya Laikipia asebo igo agucha kugenderia chikampeni chia Azimio la Umoja wa Kenya timetinga no nyorete nga Laikipia nenseme yemo ya beire ke kwenekia okoba ugoto okotaba okoborendi. Actually SMA ya Laikipia tualete okungusana anana sensemo yoborendi gento kirete muwaziri otirete oborendi bwime aiga Kenya Dr. Fred Matiang'i kugenda asali na kubeke kambi amana banajeshi gento kirete oborendi kororekana ase SMA lakini ndi buna bwatebire nga Martha Karua no irire kampeni cia omungano gosobomo wa Azimio One Kenya Alliance manyete chiri chikakiro montakweli na William Ruto na bagenderete kweli chikure ciaye gentekene nigo tuganyete tuchokora ngogochorwa asogochorio bane bugocha tugotigana ne ngana eyo abawonchoriria kurwa somochi okitale nigo bale chiribu emerongebe karaba gukora ubonchoriria seseme yo umunyakirugo wekiombe ya Chamber of Commerce ase county ya Trans Nzoia Martin Waliaola nigo abolirie serikali kubarigeria oburimo angechieka chiribu emerongo ebere erigukinia ubonchori bwabo ase SMA yo asengecho batebirenga ogoitinyana nigo kugenderete kwenekiwa ase umuchi okitale timanyetinga ekerase arake na bonchori barabange ngakyo manyeto bonchori ngukina bole gose igobokwera nase abonchori nao bakurigia ebinte bio barakore utatiga oko chindemero kurende nere byankoranga serikali ya Rosia isigete abonchori baokorre mirimo yabo. Okay, bono abawonchoreri abo nigo barikire lirube gucyase serikali eriko benyura na kugaregia asabu ekero munenchire mu gukinia ubonchori bwabo asomochi okitale. Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa Chamber of Commerce and Industry Trans Nzoia County. Hapa Trans Nzoia tuko na wafanyabiashara zaidi ya 20,000 na wao ni informal sector ambao kwa sasa tukiangalia katika barabara hao wafanyabiashara wana mahali pa kufanyia kanini biashara, lakini tunashukuru kwamba kwa sasa kuna soko inajengwa, kuna soko ya national government katika bondeni na pia ni kidogo haijatoshea watu. Kuna soko nyingine kubwa ambayo inajengwa ambayo pia haijatoshea watu wote, lakini kitu ambaye tumeomba kwamba na tumekuwa tukiongea na mashauriano na county government ya Trans Nzoia ambayo inayo nini, tuambie kwamba sisi kama wafanyabiashara tunahitaji sehemu mbadala mkubwa kabisa ya kuweka soko kama ya India, Balika market ama soko ambayo inaweza kwa accommodate wafanyabiashara wadogo wadogo wote. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitaji katika na upanuzi wa town hii, wacha pia vile vile nizungumzie mambo ya upanuzi. Unajua Kitale town imezingirwa na forest, imefungwa na prison, na sisi kama Chamber of Commerce, mimi kama mwenyekiti tuliandika barua kwa His Excellency the President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukasema kwamba watupatie prison hii kwa sababu prison ambayo iko ndani ya town imeaccommodate karibu eka 200, na hii eka 200 iwapo wanaweza kutupatia inaweza panua upanuzi wa mji na mambo ya miundo mzingi na mambo ya nyumba soft nini very cheap houses ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Lakini kwa sasa ndugu yangu, Kitale imefinywa kabisa na watu wamekuwa wengi na watu wanataka kufanya biashara kwa sababu ya maisha. Tunaomba kwamba iwapo serikali itachukua hatua haraka iwezekanavyo tupatie prison, na tunashukuru kwamba kwa sababu serikali mpya ambayo itaingia ipate mamwafa, kwa sababu already sisi kama chamber tulipo fight tulisema kwamba tunataka shamba ya prison ipate, na tunataka vijana wetu wafanye biashara wadogo wadogo wawe na sehemu ya kufanyia biashara, na hiyo ndio msimamo wetu. Na kwa majina naitwa Martin Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa Chamber of Commerce and Industry Trans Nzoia County. Na gotigana na engane yokurwaria sensemo ya Kitale tokumnyoka yema ase mwikali Nairobi ase omorobolio bwoko igora the Green Park bus terminal egetuo ase chigali chibwenete koimokeria na gotiga bantu nigo giasukigwa moto uso nigo sukigwa motwe kurwari tukoria rero ase yariganetiwe okorwe rero nyorabuna omorai bo Nairobi Metropolitan Services General Mohamed Badi nigagoteba buna ayonigo agocha maega y'abantu bake barabakoreri ba matatu koboria baegwe chingaki chinde banyare kweroberia na kwebekamo anene amo nechigari chabo yorabuna omonyakonda oyo konye utenderete gose oroisetie egetue kyo gie chigari nigo konyera chire gose agoserere kogenda seke gambiro elio kwemurungania ugutaka no gwechibesa ningane
yobono nigo yasukigo moto na nigo eratebwe na General Mohamed Badi chingaki egeteseni ekyo gusegetwe ekyo kera iguru nainde yani nchirende gatagete kurigia oboene bwaye kugoro manyete ekero kwa iro project maybe project yotete ko kwagacha gusene para gusene chinyomba gete gogenda uri kwa rusie loan watumika chibesa chiria baadaye wacha karogwa hakanigu kwa ira ni bunelo kama kwirani bono kakirete ngagabwo obuno bwene bwaye akurigia tugutigana na engana eyo ya kurwa Nairobi gotokogenda ya masemo wikase omochi Mombasa bono muwaziri wo bulindi bwime Dr. Fred Matiang'i nigo aigoire bene egeikaro kiaba kichisabu bamanyakarete nga accountants elio gukwanira amangana ao ase inchira yogukinya uchumi ase yiga ya Kenya timanyetinga masi ekero uchumi egukiniwa goika okubwaterana kobe aroro manyete kirigento kegukina onye okubwaterana nkoyo gitambo keruke ire Dr. Fred Matiang'i gore geikaro kiaba kichisabu ase omochi oli Mombasa eligukwanira nga kiuchumi irakiniwe ase ense ya Kenya kero turoche bachole bonne bogochubura kolekane chitariki kianda umutinyo gatano gatatu umwaka oyo tigango toigunki Fred Matiang'i akwanira ase egikarikyo have the luxury of working in silos and always trying to sustain the fault line of them versus us. Those of you who are in private sector or those of you who may not be in mainstream government are not relevant or important to the workings and development of government. In fact, the philosophy of government has been, and President Kenyatta has espoused this in his famous all-of-government approach, that we must build an inclusive, integrated framework of providing services to our people. So we benefit a lot from professional advisory services from organizations such as ISPAC. Mr. Chairman, you told me this morning that of the 25,000 members of this organization, a good number of them are public servants. And therefore today, allow me to speak to you very candidly about what I think we need to do, all of us, to strengthen the provision of services and to effectively Kero togo korana nengane yokurwari nsemo ya Mombasa tokogenda sensemo ye bigambiro omukagero munene ase oboiti bwa Samuel Mugota omanyikire buna Dennis Gishuki nigorituko lya rero aikigwa ase kigambiro na gosoerwa neri mochori oboiti nyorobuna juma goseri tukulia Jumatatu yaita nigo Samuel Mugota arasetwe maraga tano nomo kale nchira kugenda chishuguli chaye kulende nyorabuna Gishuki nige sogetia bwigoro na kuira ya masemo weka ase ensemeria ya DCI asate na eretanya komumera naende tariere omoitete Samuel Gashoki nengana erase kagambiro na nigo turagenre kukomanyia amangana buna aragenre ko gwateka anene kubwateka na nengane yoyo goitwa gwa Samuel Mugota bono toragaje tororo bwene ngakibo guchikokolekana iguru yo boiti aiga Kenya tini ko ranki omonta goitero yo mwabo na bandiri yaro musalia nakirende tigatutigere baria bagokora obotuki elinde tuchikoranga nkike gochiko ene kigwa magega yayo onse kokolekana ase ebi igambiro egentongere koro kwenda mwamo ndamwamo bagoteba yaitire abantu abange sebali banalete direct translation ya orokiri yani ukoleka wetere ndam ya orokiri abange ukolekia igenda mwamuteli engia onye gotagete gukina tubusuko twali ndamwamu twara yani omoyo bogokonya ekero umuntu agure gari tebanga ki gatwaro ino musani na bara nkonya kero narwalire tali otebenga na tageta gure gari ninche ninche ngore competition ninche chitalingia yes na by the way narora gari nga ochebukati oyoro monyekerego o IBC marieta nari komine limo atukutete isiko yabaronere bari babene bakurige kerego kyo president gagoteba ngamba bwateti machiko gete lakini nyora bunambari bachira seke gambiro actually gotenenie ngane yokera bateba nga abange mbabwatinsa chokwenda kurigia bakichikura mubarorio isaini
ine baire ase IBC meaning ingamba amanyete ngaki ande nonye tokurwandire kiro gikyo buraibwense ngochi tole gotangwa lakini tiga turatema bago tole nalibaga togenda seke gambero yani part of wasting time because they understand how the constitution says yes bono koranga Kenya gotokutumeka sometimes irichi kubube sometimes toli tumeka buya lakini ayonsi nigotoko ganyanga kichepukati na torole mbalenga baguchigwetigwa ase okurwandekere ukiburai Bakenya bange sana barure ama oni abo ne birengeri byabo kolendaye omotegereri no murigeria origereti chinsa chiabo noiga ae birengeri byao mbiri byebi igoro yengane yeyo ko rusigwa kwa marite komine limo korwa seregestia yabaroneria bekerugo kibo president kendrago kwana na intwegaria ase social media platforms alia sensemo ya YouTube alia sensemo ya Facebook na inyora buna nabako nyori application ya ito korwa ya Google Store elio gendrego totegera chinsa emerongo ene ebere na nye chi amatuko atano na bere ese ewiki wekrabono ko toko yabutora alia tu akwaliganeretie ni gonkoro kwa masi ontita naende na kuganire rituko ligia na inche kurwa sesemo yane ni gonkoro kwa Dennis Zadok na kuganiri oburigereria obuya ime ye TV ya AGR kuikachiga kichinde tubamanye ayaragendere gwateka as MS yitu yugareria kurobosongo goika moja na kurosugusu goika irianye amonese engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa Abagusii Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye